byw yn ynnen neu apus mellifera os ych chi moyn bod yn fanwl gywir. Dyma heb os yw un o'r pryfed pwysicaf i ni fel pobl. Ac mewn cyfnod le ni'n colli lot fawr o ddolydd a blodau, mae achub byw yn ynnen yn bwysicach nag eriod. Pam? Wel, maen nhw'n beillwyr neu pollinators. Mae 90% o blanhigion gwyllt a 75% o gnyde'r byd yn ddibynnol ar beillwyr. Mewn coetir cymunedol yn Aberdâr, mae David Rogers yn cadw ei gychod. Wel, am le perffaith, heddychlon, tawel i gadw Gwenyn, David. O, ynddo, mae'n hyfryd ar gwyrddni ac yn yr sŵn can yr adar a'r hen goed mewn gwmpas chi gyd. Ers pryd ych chi wedi bod yn cadw Gwenyn nawr? Wel, beth sy'n helpu hen foi yn dysgu Dau the Bees oedd e, a wedi bod yn cadw Gwenyn ers rhyw 60 mlynedd. Mae fe ddysgodd e i fi yn raddol. A fe hun wedi bod yn cadw Gwenyn yn yr ardd gartref rhyw 2 blynedd nawr. O ran yr hyfforddiant, heblaw help wrth dau, Yeah. dau the Bees, os lot o hyfforddiant, faint o ddysgu sy'n angen i gadw Gwenyn? Os oes unrhyw un yn moyn cadw Gwenyn i hunain, bydden ni'n annog nhw wedyn i fynd ar gwrs. Mae yna sawl gwrs i ddechreuwyr, jyst i ddangos beth yn gwmpas eisiau gwneud, a mae rhaid parchu'r Gwenyn wrth gwrs. Dwi'n dysgu bob dydd, a mae pob un sy'n cadw Gwenyn yn gwneud yr un peth. Dwi'n credu bod y Gwenyn lot yn fwy clefer na fi, a mae wastad rhywbeth gyda nhw i ddysgu. Wel, na fi wedi cadw bant o'r Gwenyn mor hir y o'n i'n gallu. Oedd e'n bryd roi'r siwt mlaen a mynd at y cychod. Awn ni amdani? Barod i, ia. Gan obeithio bod ni ddim yn mynd i cael ein pigo. Ni'n eitha saff fi'n credu, yndyn ni yn y gwisgoedd fa. Mae'r gwisgoedd ma'n saff iawn ydyn. Faint o wenyn chi'n meddwl sy'n mewn fan hyn i gyd? Wel, mewn cwch iachus yn yr haf, mae lan i 40-50 mil. 40-50 mil? Ie. A pryd fyddwch chi'n tynnu mel wedyn o'r cwch? Fyddai'n tynnu'r mel unwaith y flwyddyn ym mis Awst, a dwi'n gallu gweld ar yr un mae brwd mewn fan hyn, so mae'n dangos bod y frenhines wedi bod lan fan hyn. Waw. Waw, drwch o faint sy'n fyna? Hwna'n llawn mel. O Aberdâr yn fan hyn i Ddyffryn Aman, le mae Emyr Jenkins yn dilyn ôl traed ei deulu ac yn dwlu ar gadw Gwenyn. Oedd y ci yn cadw Gwenyn cyn yn amser i, nôl yn amser y ryfel yn y 50au, a amser ni wedi 9 mlwydd oed, roedd e llyfr i fi. Beekeeping wrth J.G. Diggs, a un o'r llyfrau gorau am cadw Gwenyn o hyd. A darllenes i hwnna, a oedd e ar y diwrnod ni wedi eisiau cadw Gwenyn. Amser yn o'r flwyddyn yn enwedig, mae Gwenyn yn moyn heidio, swarm. A mae mewn pob wythnos, pob 7 diwrnod ysgatwch chi, i weld os ydyn nhw'n trial paratoi i heidio, a wedyn i trial diswaddo nhw ddim i heidio. Wedyn, wneud siŵr bod i gynnwyr led yn nhw, achos os dim digon o led yn nhw, maen nhw'n moyn heidio dy beth ni. So, fwy o le wedyn ni, le i'r Gwenyn, a mwy pwysig, lle i'r mel. Ar ben y mynydd, nes ymlaen yn mis Awst, bydd y grig yn dechrau blodeuo, a mae mel grig yn hollol wahanol i mel blodau. A wedyn ni, o fis i fis gyda chi, amser yn y flwyddyn ar ôl mis diwetha, oeddech chi dant y llew. Mae mel dant y llew yn hollol wahanol i'r mel sy'n dod ar ei ole. Os beth gallwn ni wneud i helpu'r sefyllfa, beth gallwn ni wneud i helpu'r Gwenyn? Wel, mae pawb yn gallu gwneud rhywbeth. O dyfu edrych mewn i'r math o flodau a planhigion a phethau chi'n tyfu yn yr ardd. Mae lot fawr o flodau gwyllt a blodau eraill. Mae'n ddigon rwydd i wneud yr ymchwil a ffindo mas a plannu rhai o'r ein yn eich gerddi chi. Mae rhaid fi ofyn i chi, chi'n licio mel? Gobeithio bod chi yn? Dwlu arno fe. Ar beth chi'n bita mel? Popeth. Popeth, gyda popeth.